Singx Nzung 486 pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv. Singx Nzung 17 zaang. Nor dauh tov Ziouv tengx biaux ndutv, maiv zuqc hoic. Nzaangc jieqv Ndaawitv daux gaux nyei waac. Da'yietv yiemc. O Ziouv aah! Tov meih muangx haiz yie tov baengh fim nyei jauv. Tov muangx yie heuc jienv gorngv baengh normh muangx yie daux gaux nyei waac, se maiv zeiz yiem gorngv-baeqc nduov mienh nyei nzuih gorngv nyei waac. Da'nyeic yiemc. Tov meih bun cing yie se maiv dorngc. Tov bun meih nyei m'zing mangc buatc haaix nyungc se horpc. Da'faam yiemc. Meih zungv kaux kauv yie nyei hnyouv. Lungh muonz zanc yaac zaah yie. Meih seix liuz yie, meih maiv buatc yie dorngc haaix nyungc. Yie nyei nzuih yaac maiv gorngv orqv nyei sic. Da'feix yiemc. Gorngv taux mienh zoux nyei sic, yie bangc meih nyei nzuih gorngv nyei waac. Yie simv jienv maiv gan zoux doqc nyei mienh nyei jauv. Da'hmz yiemc. Yie nyei zaux benv zaux-mbiec kungx gan meih nyei jauv mingh. Yie nyei zaux yaac maiv caaiv piatv. O Tin-Hungh aah! Yie jouh meih weic zuqc meih zungv oix dau yie. Tov baeng m'normh muangx yie nyei waac. Da'cietv yiemc. Meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, tov bun meih hnamv nyei jauv hinc cuotv daaih. Meih nyei mbiaauc jieqv buoz njoux ndaauh kaux meih wuov deix, biaux ndutv ninh mbuo nyei win-wangv. Da'betv yiemc. Tov beu yie hnangv beu meih nyei m'zing mienh nor, m'zing mienh nor. Naaiv mienh oc, m'zing mienh wuov. Tov bun yie bingx yiem meih nyei ndaatv-ndiev. Da'juov yiemc. Bun yie biaux ndutv zeix yie wuov deix orqv mienh nyei buoz-ndiev, caux weih gormx oix hoic yie nyei maengc wuov deix win-wangv. Da'ziepc yiemc. Ninh mbuo nyei hnyouv maiv korv-lienh mienh. Ninh mbuo nyei nzuih gorngv waac-maux. 11 yiemc. Ninh mbuo zimh jienv yie mingh ih zanc weih gormx yie. Ninh mbuo bungx m'zing cienh mangc fongv yie king njiec ndau. 12 yiemc. Ninh mbuo hnangv sienh nor oix betv yie, yaac hnangv sienh lunx bingx jienv mbueiz nyei dorngx oix hoic yie. 13 yiemc. Ziouv aac, tov daaih caux ninh mbuo mborqv jaax bun ninh mbuo zuqc suei. Tov longc meih nyei nzuqc ndaauv njoux yie nyei maengc biaux ndutv orqv mienh. 14 yiemc. O Ziouv aac, tov longc meih nyei buoz njoux yie leih ndutv yiem, dongh yiem naaiv seix zaangc duqv liuz ninh mbuo nyei buonc nyei mienh. Tov bun dongh meih weic ninh mbuo siou daaih nyei buangv ninh mbuo nyei ga'sie. Tov bun ninh mbuo nyei dorn jueiv duqv gaux nzengc, zengc njiec wuov deix liouh njiec bun ninh mbuo nyei fun-faqv. 15 yiemc. Mv baac yie ganh zoux duqv horpc, ziouc duqv buatc meih nyei hmien. Yie nyie daaih nyei ziangh hoc yie duqv buatc meih ziouc buangv hnyouv aqv. 15 yiemc. 17 zaang mingh taux 15 yiemc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo tengx yie chia sẻ laanh mbuox jiex laanh lomh nzoih juangc jienv doqc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.